Чепчикет летикаган роттеркерларнага класста спортмастер Николай Мачитап керейгер саскы сүрүлер менен ханлас өлөчөйгөр болдулар. 16 түгүлүн ытылар күрөктөйгө бүгидер илинин эрттен котулуустардан тиекелен кытыннылар. Бағалай Пасейске салгыр. Барта Хюсаван сетте скологолору өтчаттар Улахан Джон ағам хаса ветераннар сүйрес оғы таласылар, спорка билдер солуы хиқалылар бұд кен тұттыр ұлучулах сүйрек атын үйететен Николай Матчиза бейді дулақтары өлешөйдер амбастан сағылабыттыры. Анан матчарына хайу. Бастан ал борушуну үшүдө кайыкпын ала тенге. 16 эркерге. Россия, Европа сүйрөс оолларыгар сахаларын серин соргулактага атапыз спорт ветерандары бороктары куранагын төөрүн сүйрөс оолугар өсө төгүл итагаттилер. Онна беби Николай Николаевич матчита керегер намулуттан дар мунахылай чүрөн калер. Эмне кетти хүйрөгүнү? Папаң кетти. Папаң кимдени? Ким көрдік сүйірің болу қым араған? Папа. Бәртәғай көріқтегі болан аста, кеміші өді білімні мүт көйі өрі үтін білі, Малай Пасельскай, Саға телевидениеті, мәға алас, жоқуыскай.